Agad i ɣ-d-ittwalin anda ma tellam, sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen, bonjour, azul. Aql-aɣ d ass n lǧemɛa, d ass n tẓallit, lǧamuɛa, xas tineggura-yakini, amek i tettɛedday tẓallit, tuqem cwiya ɛla ǧal aṭṭan n Corona, akken teẓram, meɛna nekni nettili dima ass n lǧemɛa akkagi yid-wen, nesɛedday-d srid akkagi di temdint n Tizi Wezzu, anda ad teslem s ttawil le haut-parleur, le haut-parleur n dakini, d lǧameɛ Ccix Arezqi Ccerfawi, tlemmast n temdint, anda wid yettẓallan, xas ur ttruḥun ara, zemren ad slen i lxeṭba n lǧamuɛa akkagi s ttawil akini n YouTube, s ttawil n Internet. Donc, ad ken-ǧǧeɣ ad teslem d acu ara d-yini ccix, s ttawil n haut-parleur i d-yetteffɣen, yettawi-d lxeṭba-ines, mbeɛd mi ara d-yili ladan, ad d-yawi lxeṭba-ines, ad s-id-teslem, xas ur truḥem ara, xas ur truḥem ara ɣer lǧameɛ, tzemrem ad as-teslem d acu ara d-yini. Ad d-iniɣ kan, ad d-smektiɣ lǧameɛ, d acu i d lmeɛna-s lǧameɛ, ttruḥun yimdanen ar lǧameɛ bac ad dɛun, taẓallit merra d ddeɛwa. Ad tedɛuḍ, ccix yettawi-d, yettwellih-d imdanen, u diɣen taẓallit, deɛɛun, imi ara deɛɛun, qqaren akken nesla, ad ken-ǧǧeɣ ad teslem yettaddan ccix. Tanemmirt-nwen. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الذين يرعون العهد والأمانات، وأخبر بأن لهم من الثواب الكثير والأجر العظيم. فقال: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. هذا يوم رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. الآية 119 من سورة الأنفال. وقال صلى الله عليه وسلم: آمن أهل الإيمان، آمن الأتقياء، آمن الأولياء، آمن الذين يعلمون بأن هذه الحياة الدنيا دار وليست بدار مقام. الذين يعلمون بأننا في هذه الحياة الدنيا عابر سبيل، أمرهم صلى الله عليه وسلم قائلا: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، إلى الطاعة، إلى الخير، وإن البر يهدي إلى الجنة، ولا يزال الرجل يصدق ويتكلم الصدق، ينشر الصدق، يسعى إلى رزق طويل، ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. أي خير وأي أجر وأي وفاء يحتاجه الإنسان المؤمن عند الله جل وعلا؟ ما كانت حقيقة هذا التحليل تكون له لأنك مسافر، لأنك عابر سبيل، أي شيء ينتظر هو أن يكتب عند الله صديقا يوم القيامة. ومرتبة الصديقية هي بجوار مرتبة النبوة، كما قال الله عز وجل: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. فأخبرنا صلى الله عليه وسلم في الشرع الحنيف في السنة العطرة أن الصدق يهدي إلى البر، يهدي إلى الخير، والبر اسم جامع لكل خير وطاعة وإحسان إلى الخلق، والصدق عنوان الإسلام وميزان الإيمان وعلامة الثبات. وإن لصاحب الصدق المقام الأعلى عند الملك المتعال. يصل بالصدق يصل العبد إلى منازل الأبرار، وبه تحصل النجاة من الآفات وعذاب القبر وعذاب النار. أيها المؤمنون، اعلموا أنه بالصدق يكون العبد معتبرا عند الله وعند الخلق. قال عليه الصلاة والسلام: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. فالبركة والرحمة والخير والحياء والعدل، فإن هذا الخير مقرون بالصدق والبيان، والسلف والنحت والظلم والبأس مقرون بالكذب والكتمان، والمشاهدة أكبر شاهد على ذلك وعلى العيان. أيها الإخوة، لا تجد مؤمنا صادقا إلا مرموقا بين الناس بالمحبة والثناء والتعظيم، ولا كذابا ولا Ad iqbel Ṛebbi taẓallit-nwen s waṭas n ttwab d lḥasanat. Nesla-d akkagi i lxeṭba akked tẓallit n lǧamuɛa ass-akini, srid akka si Tizi Uzzu, nettawi-tt-id akken d-nettawi isallen yemxalafen, llan wid i ɣ-d-iqqaren d acu i d-yewwin gar le sport, xaṭer tineggura-agi nettawi-d aṭas ɣef le sport, surtout la JSK, mais deg zik-nneɣ nettawi-d ɣef ddin, nettawi-d ɣef tmetti, nettawi-d ɣef tsertit. D acu kan, tineggura-agi nefka azal aṭas i waddal, ladɣa leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc, ad wen-iniɣ, wid iẓẓullen, wid yumnen, ad wen-ifk Ṛebbi aṭas n ttwab d lḥasanat i tẓallit-nwen, wiyiḍ ad ten-id-yehdu Ṛebbi. Tamurt n Leqbayel d tamurt tineslemt, qlil, qlil, ciṭuḥ, ciṭuḥ n tudrin ur yesɛan ara lǧameɛ. Tiswiɛin sɛunt-tt, ma ulac akk ya, par principe, d nnif, ilaq ad d-tali ṣṣumɛa di taddart, am akken i tcehhed la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Donc, nekkni akkagi, wid i d-ikeččmen di le Top Chat, ad aɣ-id-steqsayen ɣef temsal am tikkini, kunwi, yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, kunwi tesɛam ddin-nwen, nekkni nesɛa ddin-nneɣ, akkagi, ur neḥṛiṣ yiwen ad d-iṛuḥ, ad d-yekki yid-neɣ, ad iḥḍer, neɣ ad d-isel, neɣ ad iwali, neɣ ur neḥṛiṣ yiwen ad yeddu deg ubrid n lislam. Win iḥemmel Ṛebbi ad t-iwelleh ad yeddu deg ubrid n ddin n lislam. Win yettwaḍliyen, neɣ ur yumin ara, neɣ winna d ccɣel-is, mačči d ccɣel-nneɣ. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, di srid akini i d-xedmeɣ, bac akken nwulef, nettawi-d, ad d-nini kan nekki aql-i twalam-d ur ruḥeɣ ara lǧameɛ ad ẓẓalleɣ, acuɣef? Axaṭer les mesures sanitaires ttwassnent, malade chronique, il faut éviter. Ama acḥal i ctaqeɣ ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ taẓallit n zik, anda aqejjir ar uqejjir, tayet ar tayet, anda lmumnin imi ara ẓẓallen, ad slen i Leqran, wa dɛun akkenni, ddeɛwa diɣenni di lǧameɛ d tinni d lɛali. Acuɣef? Ma yella yiwen yeṣfa wul-is, yedɛa, Ṛebbi ad t-id-iqbel, wa d-iqbel akk wid yeẓẓullen yid-s. D ayfi i ḥemmlen yimdanen ad ruḥen ɣer lǧameɛ. Ṭṭamɛen ddeɛwa-nsen ad tt-id-iqbel Ṛebbi, imi ara ẓẓallen, d win yesɛan ul azedgan mliḥ akk gar lmumnin, axaṭer cciṭan ikeččem deg wulawen, deg wallaɣen, akken yebɣu yili bnadem, ad yuqem cwiya, ad yettcewwec cwiya deg uqerruy-is. Imi ara yettẓalla tiswiɛin ad yettu amek i yebda, anda yessaweḍ, ma d rrekɛa tamezwarut neɣ d tis snat, tellement iɣeblan n ddunit ṣeɛben, meɛna llan lmumnin i yesɛan ulawen-nsen akked iqerray-nsen ṣfan, imi ara ẓẓallen, d taẓallit n ṣṣeḥ, anda iqebbel-d Ṛebbi taẓallit-nsen, u diɣen iqebbel-d ayen ara dɛun, ma yedɛa, wid ara yeẓẓallen yid-s, ad ten-id-yeqbel, ncallah, d ayen i nettmenni merra. Nniɣ-awen nekkni malade chronique yeṣɛeb-aɣ, surtout le corona-yagi yessexlaɛ, mačči d askiddeb ara neskiddeb ɣef yiman-nneɣ. Neẓra wid ɣ-ittilin i yuḍnen, ad ten-icfu Ṛebbi, wiyaḍ diɣen ad ten-icfu Ṛebbi, wid yewwi waṭṭan akka ad ten-irḥem Ṛebbi, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Mazal yelha leḥder, yelha leḥder, bac akkenni ad ttḥadaren iman-nsen, ladɣa tineggura-yakini nesla belli yettuɣal-d s waṭas waṭṭan-akini. D waki kan ara wen-id-awiɣ, bien sûr, ass-akini ad d-nuɣal, ad d-nawi kra n sridat. Yella yiwen, imahat leǧwab, ad s-id-fkeɣ leǧwab aneggaru, meɛna leqdic n kra akkenni i At nwan d winna i d abrid, ad sen-nemmel amek i d abrid ma bɣan ad t-awin, mulac, xlaṣ zdat Ṛebbi. Akka, حسبي الله ونعم الوكيل, akken qqaren, nwekkel-awen Ṛebbi. Donc, akka, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nuɣalet mbeɛd ass-akini, tameddit-akini, wa d-ili nnuba, srid i nxeddem ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim. Tanemmirt-nwen, ar tufat.